Sebanyak 23 seniman dari Paguyuban Drama Gong Lawas, diiringi 20 orang penabuh melakukan persiapan jelang pentas nanti pada 2 Juli 2025 mendatang, di panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Bali. Persiapan yang dilakukan mulai dari pemantapan naskah cerita, hingga penyatuan tetabuhan pendukung drama Gong Lawas, yang mengambil judul Sanan Tuak. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana mengatakan, meskipun Petruk CS telah mengambil keputusan untuk tidak tampil dalam ajang PKB 2025, pemeran lainnya yang tergabung dalam paguyuban tetap akan tampil. Titiang sampun taler mempersiapkan diri untuk mengambil, napi wastané ké, jalan cerita judul sané majudul Sanan Tuak, gitu. Nika cerita, napi wastané ké cerita saking dumun taler. Nah, rika taler sakadi permintaannya kurator, di Sanan Tuak juga nanti titiang banyak akan selipkan mengenai tema PKB, mengenai jagat kirtinya, gitu. Nika makéh wénten ring, walaupun judulnya Sanan Tuak, ring, napi wastané ké pemetas nika makéh pisan mengenai, napi wastané ké, tema PKB jagat kirti nika, gitu. Ring paguyuban drama gong titiang wénten sawatara anggota seniman pragina kurang lebih 23 orang, gitu. Nah, sané sampun artinya sané mrasidayang, wénten taler semeton titiang sané tiosan sané karena sampun yusa alasan kesehatan, nénten mrasidayang titiang ngiring, tapi titiang tetep sampun menginformasikan kadi Pak Moyo sampun nika. Ragané tetep titiang informasikan Pak Moyo jagi wénten pentas punaki jagi mrasidayang sareng. Ragané karena wénten alasan kesehatan, taler kakinya kénten wénten anu nggih, sakit bisa nggih. Taler Pak Yan Lodro, taler titiang sampun hubungi ragané karena juga alasan kesehatan mau istirahat dumun kénten. Makawinan ring pementasan kadi mangkin titiang sawatara wénten 23 orang kénten. Sedangkan penabuh titiang sareng sami wénten 28 orang sapunika. Andika, Bali TV.